Photo na nabiu ka na lomda. Photo na nabiu please. Nabiu photo. Lairangi lainamga lairangi laisaka chun deda lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairangi lainam lairangi laisaka chun deda lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairangi lainam lairangi laisaka chun deda ai brother मैं thanga chari thank you ai saksage thanga chari ai party में come on lairang sakpuyeng liba lairang lainam thiriba lairang sakpuyeng liba lairang lainam thiriba hoi mui thaune ajabu pamdaba kana laibage ajabu pamdaba kana laibage lairangi lainam lairangi laisaka chun deda lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairangi lainam lairangi laisaka chun deda lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairangi lainam lairangi laisaka chun deda 뷰진 번호 없다 뷰진 번호 없다 lairang sakpuyeng liba lairang lainam thiriba lairang sakpuyeng liba lairang lainam thiriba hoi mui thaune ajabu pamdaba kana laibage ha ajabu pamdaba kana laibage lairangi lainam lairangi laisaka chun deda lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairang gulabi khansin janing luba lairang nato chabi oirambe lairangi lainam lairangi laisaka chun deda मैं अभी भी रूम था